Pelaksanaan sekolah Gebyar Model dalam diseminasi penjaminan mutu internal mendapat dukungan positif oleh seluruh sekolah di Banjarmasin. Terbukti ada 40 sekolah adiwiyata nang digagas oleh Dinas Pendidikan Banjarmasin. Kegiatan ini kada hanya digelar di Banjarmasin, namun di 12 kabupaten kota di Kalimantan Selatan. Pelaksanaan sekolah Gebyar Model dalam diseminasi penjaminan mutu internal mendapat dukungan positif oleh seluruh sekolah di Banjarmasin. Terbukti ada 40 sekolah adiwiyata nang digagas oleh Dinas Pendidikan Banjarmasin mengikuti dua rangkaian kegiatan nang digelar salawas 2 hari. Demikian dipadahakan Ketua Pelaksana SMPI Rahmadi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan peningkatan mutu pendidikan pada sekolah dasar negeri di Banjarmasin, hasil kerja sama Lembaga Penjaminan Mutu Pendidikan Provinsi Kalimantan Selatan dengan pemerintah Kota Banjarmasin melalui Dinas Pendidikan di panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 18 November 2019. Menurut Rahmadi, peserta nang akan mengikuti diseminasi Gebyar Sekolah Model wan Bazar Sekolah nantinya akan berkebun sayur tanpa zat kimia atau sayur organik. Melalui kegiatan ini, maka berbagai talenta mereka pun diperagakan, mulai dari unjuk kebolehan siswa, jenjang guru serta kepala sekolah, wan dimeriahkan dengan pentas seni. Jumlah peserta sekolah model itu ada 18 sekolah, Pak. Ditambah masing-masing tiga sekolah imbas. Jadi total seluruhnya itu model dan imbas itu 72, Pak. Untuk diseminasi atau gebyar sekolah model ini, itu ada tiga kegiatan. Yang pertama, lomba kreativitas siswa, lomba best practice guru dan kepala sekolah, dan pameran stand sekolah model. Tujuannya adalah ini mensosialisasikan kepada sekolah-sekolah yang belum melaksanakan SPMI dan juga ini sekaligus ekspos kepada masyarakat bahwa sekolah SPMI itu nantinya akan memenuhi delapan standar nasional pendidikan. Sementara itu, Kasi Pemetaan Mutu wan Supervisi LPMP Provinsi Kalimantan Selatan Arif Sri Wiyana memadahakan, kegiatan ini kada hanya digelar di Banjarmasin, namun di 12 kabupaten kota di Kalimantan Selatan. Ari Sri Wiyana berharap kegiatan SPMI ini dapat menjadi manfaat bagi semua pihak dalam mensukseskan peningkatan mutu pendidikan di setiap daerah di Kalimantan Selatan. Ari Sri Wiyana meminta warga untuk memberikan masukan positif bagi dunia pendidikan di Kalimantan Selatan. Ya, ini sebetulnya diseminasi ini tahapan dari akhir kegiatan. Jadi yang pertama kita bantu mereka untuk mengembangkan mutu pendidikan di masing-masing satuan pendidikan berdasarkan rapot mutu. Jadi masing-masing satuan pendidikan punya namanya rapot mutu. Dari rapot mutu itu dibuatlah namanya siklus SPMI. Sehingga apa, capaian-capaian di dalam delapan standar itu akan kelihatan. Jadi gambar-gambar itu mana yang delapan standar itu mana yang perlu ditingkatkan dan mana yang sudah mencapai dan belum itu sudah ada semua.